Biakpiakna, biakpiakna ci zo le. Biakpiak khopna ci vo. Halleluiah. Piangthak khat na hih nak leh biakpiak khopna pen thupi ngiat hi guai. Amen. Hiah Hebru sungah pen tha ngah peuhmah kai ve. Koi om na hia? Hebru lian 10 ci sim a le. A neu 25. Mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khopnate pelh loin om ni. Mi pawlkhatte in pen kikhawm dah ni ngei ka gim tawh a cih dante lam tha la ken. Tuni kikhop ni hi ci-in pai tangtang in a ci ahi ve le. Gim taleng tha ngah ni pai, ngah loh ni pai, pai, pai pongpong ding. Amen. Tua palian hun zat ding ahi le na pai tha tha cih khong tua hi lo. Hun zang ding tawh kisai lo. Nang le Pasian kizom ding. Thu na nget zawh kei lo, biakinn sung na tut ngiungeuna khat in thu khat a nei hi ta. Halleluiah. Late 122 tang khatna, Topa inn ah pai ni ci le. Na cih uh ciangin kei ka kipak hi. Koi, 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 a nu kikhawm ve, Lai Siangtho tem, an na kithawi. Koi, nai 9 cing dek tai ve aw. I pai nang tawh, zem khong na mawtaw khong lok kha leh. Ai na, kikhawm ni ei, koi, kithawi vo cia, i innkuan a kikhawm ni ei. A kikhawm hi nai lo. Biakinn zong tung nai lo, thu zong kingen nai lo, Lai Siangtho zong kisim nai lo. Sumpi zong khe nai lo, thuzaksak nai zong om nai lo. Tua ciangah, kikhawm ni ei, na cih phetphet, a zak phetin ka lung a dam hi ci mawk hi ua. Halleluiah. Amen. He. Kikhop khopna. Kikhawm i cih te mai tak guai. Mi tawh kipawlkhawm. Late 133 sungah Pasian in mi thupha piakte bangci piak ai ta. Lom, a lom lakah pia ai ve. Khomun le ngasa zong a lom lakah kihawm ai ve. Singphung a tu khat a va kipia phei hi lo ai ve. Dai kawm a tu khat lawm nang ngasa na ngah na hia. Pa Thang nang na dai a nawl om peuh a ta ek buk e na tu si cia ho lo khomun nang cih bangah a nawl a te kihawm lo a lom lakah kihawm ai ve. Halleluiah. Ka gen bangte uat gen mahmah kai ve. La na kha se pah kei un la. Han laka dawi lut pa i simsim hi ven maw. Dawi lut hi ci-in sermon dang tengin zong a genna zong mansa ing, tha zong ngah ing e. Suang tawh kisun liam gawp hi a ci tawh, puansilh nuam lo hi a ci tawh, awng awng hi a ci tawh, gilo hi a ci tawh, dawi lutna letkhana tua teng a kilatkhiatna. A yang kei Topan bang hong telsak, han laka om ai cianga mi lak ut lo. Tua ciang kikhawm nuam lote pen mi lak ut lo ciang bang hi ding? Dawi lut. Na pa uh hong kikhawm kei si e. Man lo ci lo ding, dawi lut e. Hong ci uh, mi lak ut lote dawi lut hi. Hi mah lo maw? Pasian tate kikholhna mah nuam a tawh. A hampha Pasian mite a ci vele. Mi tawh na kipawlkhop theihna pen na pianthak na pi ciang khat ai aw.